Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 10, a neu 7 pan 15 ciang. Note in na pai uh ciangin vantung gam hong nai ta hi, ci-in tangko un. Cinate damsak unla, misite thokiksak un. Miphakte damsiangsak unla, dawi gilote hawlkhia un. Note in man pia loin na ngah uh mah bangun man sang loin na pia un. Na kawng uhah kham ahi a, ngun ahi a, sumsan ahi zongin na vom kei un. Na khualzinna uhah na zat dingun thungip ahi a, puansilh nih ahi zongin keng kei unla, khedap le ciangkhut zong na keng kei un. Bang hang hiam cihleh nasemte in thaman a ngah ding uh a kilawm ahi hi. Khuapi ahi a, khuaneu ahi zongin, khua khat peuhpeuh ah na lut uh ciangin, tua khua sungah zintunna ding a kilawm mi zong unla, mun dangah na zinkhiat matengun tua inn mahah na taam un. Tua inn sungah na lut uh ciangin, hih inn sungah thupha om ta hen, ci-in nohset un. Tua inn ah thupha a tung dingin a kilawm leh na piak uh thupha amaute tungah tung ding a, a kilawm kei leh tua thupha note tungah hong kileh kik ding hi. Note hong sang lo, na thu uh a ngai nuam lo khua le innte na nusiat uh ciangin, na khepek uh a, a baang leivuite singkhia un. A man takpi kong genin ah, thukhen ni ciangin Sodom le Gomorrah khuate thuakna sangin tua khuamite thuakna nasia zaw ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.